Korban banjir bandang di Kampung Pensiunan Desa Tugu Selatan, Kecamatan Cisarua, Kabupaten Bogor, Senin malam dilakukan pemeriksaan oleh tim medis. Para korban sebanyak 34 keluarga mengalami demam dan batuk pilek. Para korban yang mayoritas ibu rumah tangga dan laki-laki ini terserang demam lantaran cuaca ekstrim yang melanda kawasan ini. Mereka terserang penyakit karena capaian usai membersihkan rumahnya yang terkena banjir bandang. Kebanyakannya kayak meriang, demam, terus kayak tensinya juga agak naik. Ya mungkin dari kecapean juga. Terus kalau misalkan kayak batuk itu baru muncul ya mungkin karena dari kecapean tersebut. Ya mungkin kalau warga di sini kan udah terbiasa sama dingin ya. Kalau meskipun ada salah satu yang ada infeksi juga tapi nggak terlalu. Pengungsian bagi para korban banjir bandang masih layak, namun mereka terserang penyakit ini karena kelelahan dan usai membersihkan rumahnya yang terkena banjir serta lumpur. Dari Cisarua, Wawan Supriyatna melaporkan.